Ассаламу алейкум ва рахматуллах, лераме махкахой. ТӀедогӀуш суббота, 27 марта, Страсбурге митинг ергья аьлла сацам хилла тхан. Цу хьокъехь иштта къамел де гӀерташ ду тхо. ТӀаккха шуна ма хаьара, массанена, дӀадахчу хенахь, 17 марта, Ренн яхачу гӀале вай зӀамсаг вийра барыгаш, наркоторговцаш, герз а тийхьа. ТӀаккха иза, цунах лаьцна, тӀаккха и случай йоцу, кхин а масийтта случай хилла цу хьалха, цу наркоторговцаш вай кегий нах, вай кегий нахана герз детташ, вай кегийчу нахаца леташ, тӀаккха цу тӀехула лазийнарш бу, цу тӀехула хӀинца уже байна нах бу-кх вай, тӀаккха цу хьокъехь лаьцна дистхила еш митинг ю иза. ТӀаккха вайца Шовхалов Зелимхан ву, адвокат ву иза, тӀаккха цо цхьа ши дош а дан цу митингах лаьцна. Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий, тахана тӀаккха и митинг яр баьхьа хӀинца Шамилас шуьга хьахдира. И вайнехан жима саг вийра хӀинца 17 марта. Иза дуьххьара хилла дац, иза иштта Эврё олуш гӀалахь цхьаъ вайнехан кӀант вийра дӀадаханчу шарахь. 2018-м Реймсе олуш гӀалахь вайнехан кӀант вийра. Юха и случайш, йовзуш йолу случайш ю, ца йовзуш случайш ю, нах лазабеш, нах буьйш. Постоянно одно и то же. Вай нах и кварталаш чу, дукхахберш кварталаш чу Ӏийр баьхьна долуш, каждый день оцу барыгашна дуьхьал, и барыгаш гуш хуьлу царна, и барыгаш цига лелий латтош хуьлу, и беспредел царна гуш хуьлу, цундела къийчу къомера барш цаьрга хӀума ала боьхьуш ца хилча, вай барш цаьрга дош ала тӀе а бахана, царах царна тугӀа, царах лата а боьхьуш хуьлу. И цу тӀехула иштта дӀадула а лой, в лучшем случае цига лата а летий, дӀасабелха нах, в худшем случае хӀинца хилларг санна хуьлу. Тахана и ситуация уже цунна цхьана агӀор вай дуьхьало ян езаш ду. И дуьхьало в рамках закона митинг царна ян еза аьлла цхьана агӀора, чтобы цунах цхьа резонанс хилийта аьлла, цундела кхайкхина митинг яра. ТӀаккха тахана оцу митинг яр баьхьана цигахь кхоъ требование ю вай. В первую очередь иза соьга хаьттича, къаьстина хила езаш требование ю. И случай хиллачул тӀаьхьа моментально СМИш яздира, межбарыгский цхьа хуьлуш йолу ситуация йолчу санна иза дӀаерза а йина. То есть предполагали, что иза нохчи хилар баьхьна долуш и вийнарг. Значит, царна юккъе цхьа шай цхьа дов даьлла оцу наркотикаш тӀехула аьлла, иштта дӀадерзира окхара. И къамел, естественно, вайна къамел, вайна чӀогӀа ву къамел ду, вай цӀе бехъеш къамел ду иза. Первое требование вай иза хир ю, цундела, чтобы прекратили вай цӀе бехъе, потому что тахана вай цӀе бехъе кхана вай нахана цунах дискриминация хир ю, любой момент, любой сфере, балхана, спорт юккъе, дешарца, миччахьа а цунах дискриминация хир ю. ШолгӀа требование вай иза вай нах, дукха вай нах болу дина оцу кварталаш юккъе Ӏаьрша, шолгӀа требование вайна безопасность еза. Ӏедалигара вай безопасность еха, чтобы оцу кварталаш юккъе вай нах в безопасности Ӏийш хир йолуш. Третье требование, естественно, оцу шолгӀа требование царна вай связанное ю, и Ӏедала уже конкретно бороться дан деза оцу Ӏедало оцу наркоторговлин дуьхьал. Иначе цунаха тогӀар вай, вайн ма-хаъара Дижоне хилларг санна, оцу хӀуманна тӀе кхочург ду иза. ТӀе ца кхачийта, естественно, и болх бан арадевлла ду тхо тахана, цу тӀе иза ца кхачийта, потому что цунах а вайн йоккха минус хир ю, вай кхузара низам вай лардан дийш ду прямо ца хилча. Цундела чӀогӀа дехар ду шуьга, хӀинца хьан тӀедогӀу суббота, 27 марта, хьан тӀедахка 13:30 префектура йолчу Страсбурге кхуза. Вай дукхах мел хуьлу, вайна цунах до йоккхах польза хир ю. Шуна массарна АллахӀ реза хуьлда. Салам алейкум. АллахӀ реза хуьлда массарна ладогӀарна, Зелимс ма-аллара, цига богӀу болуш дукха нах бу, масийтта ассоциаци, декъашхой бу цига уже шайн догӀург ду аьлла. Вайга хаийтина Парижера, Реймсера, кхечу гӀалашкара, тӀаккха къаьсттина Страсбурге бахаш бу вай наха, тӀаккха кхузара Страсбургера йолу ассоциаци, массарна дехар ду, цу юккъе дакъалаца, дукха мел шу, вай дукха мел хуьлу, Зелимс ма-аллара, цунах эффект дика хир ю, резонанс дукха хир ю.